Jenna, lumangoy. Oh. Ganon, turuan mo, kuya. Oh, swim, swim. Oh. Kick, kick. Turuan mo si Primo, kuya. Ba't tinuturo ni Gino eh? Ha? Wow! Wow! Kuya? Hindi tubig. Turuan mo mag-kick. Primo, go on the boat. Pwedeng bitawan mag-isa? Ha? Pwedeng bitawan mag-isa? Oh. Nalutang? Ah. Oh! Wow! Wow! Oh, wow! Oh. Oh, come to mommy. Come. Oh, wow! Wow! Nagkikik! Oh. Oh! Ay! Ano, hinigpitan mo pa yung hangin? Hindi na. Yan na yan. Wow! Let's go. Hayaan mo siya, kuya. Hayaan mo siya. Tawan mo. Naka-floaters naman. Oh, lutang din naman siya. Oh. Hello! Hello, Primo! Oh, swim, swim. Oh, wow! Ay, yabang mo ah. Ay, yabang oh. Oh. Pagalingan nga kayo lumangoy ni ate, Jeno. Paunahan kayo sa kabila. Magaling daw lumangoy si ate. It's so cold. Malamig? Malamig tubig? Kanina mainit. Nilalamig na siya. Wow! Swim! Come here! Come here! Come here! Wow! What time is it? 4:30? Wow! na ano rin nagalaw din na. When I go home, can I go home at 5:45? I wanna bike a bit. Magpapay ka pa, hindi na. Please. Inaayos pa ni Daddy yung bike mo. He's fixing it. But can I still go outside?